Te presento el arma más dolorosa de todo el Airsoft. Bueno, esto realmente no es un arma, más bien es una granada. Te presento la granada de 40 milímetros Mike, y que no te engañes su nombre amistoso. Esta, hijo de Satanás, te suelta 150 bolas en menos de un segundo. Y hazme caso, que si te pilla apenas 5 metros y te enchufan con una de estas, otra cosa no sé, pero las estrellas seguro que vas a ver. Hay muchos campos de Airsoft donde he ido a jugar en los cuales tienen estas granadas becadas, y no es de extrañar, ya que pueden llegar a los 10-15 metros fácilmente. Estas las puedes accionar manualmente, o sea, con tu mano, pero vamos, la mejor forma es usar un lanzagranadas. Tiene alrededor de 240 FPS, su precio ronda los 60-70 euros y es reutilizable, o sea que únicamente le metes una chupadita de gas, las 150 bolas que le caben y adelante, ya puedes volver a reutilizarla. Así que